Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم. فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí onorár bái Háfez Muhammad Alam, Ferampur Minga Dongor. Aziya onorár muntún házir óiyum mororiyó kissú hók asé bélla héen koiyóre, hás goríyoré añárár fúañijja ókkolór muntún. Onoráttun duré fori giyé goi. Hás goríyoré Abu Salman, Háfez Ehsán Salibarangor, one dákele Arkanor modé asó. Añárár zibá hókkolla ham gorér héçe asó. Ar íba baade bibinno dóronor añár fúañijja fuain ókkol asó. Toi endilla Anisul Mustafa, Molana Anisul Mustafa zibá Keri Ferangor ek fúañti ek bicánor modé Ferampuror Jama Islamiyar modé accílam. Héndilla Aiyub. Bibinno dóronor fúañijja ókkol zetará asó, ítara medábi fuain onorá. Aziya boói no táikko, koumor muúntu aiyóre hók honnán, nahók honnán. Koumolla faida óde, mujahidin bahindilla faida óde. Yíanoré onorá sámne dahái do, buzái do. Ar hítarattún golot solot óizar goidde, torika no zanedde, hon sizor modé Allar torika hondilla, nobir torika hondilla, polosi hondilla, siyasot hondilla, hían onorá dahái do. Aziya zodi onorá medábi fuain Arkanor zetará kabel báiyain asó, onorá zodi muúntu aiyóre dahái no dodde gile, koum dorbodorot fori zaibói. Héndilla nabuz, nasamaj, ehsasor madda nái de, hók batel sini no fare de, forok gorí no fare de, héndilla maincór legam dóri felaibó. Hétunor modé koum fana ói zaibói. Hétolla onoráre mottor fetto ekkán aros, mui onoráre sinna di homodde mui Muhammad Alam Jalal Ahmad, zibá Ferampuror Minga Dongor. Hétolla hás goríyoré onoráttun daktor, injiniyar, muhaddes, mufti ówa no foribó. بلغوا عني ولو آية. Allar nobi hoiyé de, añár torfettún uggúa ayat ók, koumolla faida óde, héndilla ham gorédde hítaralla faida óde, tuáñr honókkan uggúa alfaz zano de, yían cíyai diba de. Hotá buzá aiccé né? Aziya mui injiniyar, daktor, mui elómdar no, mui muhaddes, mufti, cékul hadis no, mor hotá ye dhéi uribó né, en koiyóre boói no táikko. Hétolla ze zentú faro, ehón sáhal. Ehón net online or zomana, hár ek insán online or modé, yáni ar dile moto zare tare lob faiba de uggúa zomana. Héndilla górfar modé 5 minit, 10 minit kuna sibi dóriyoré koumoré buzó zano. Hás goríyoré aziya Mongdur hálottan dekíyoré sorom modé bizer, sorom modé mora gura fuain ókkol, sorom modé beçiyain ókkol mora, ajus ókkol mora, héndilla mojbur ókkol mora. Toi iínoré honó uggúa ketalor modé honó kafer loi, honó uggúa ducmon loi mukabela loi iínoré oddo mari no fare. Aziya híinoré oddo hamla ói zargói. Híanor dekíyore mojburon onorár hétab goríyore onorár muúntu aiccóm. Uggúa Súraye Anfalor duwá ayat zikir goijjóm, 15 lombor ar 16 lombor. Ehón onorá hás goríyore kemfor modé asé dé mudarrisin keram ókkol, kemfor modé asé dé medábi fuain ókkol, onorá ar boói no táikko. Feçor zimma Allaye loiyé, tuáñttún feç balibálla hé dur duk hoctho gorá no foribó. Onorá rastar modé neelo. Aiyó. Ham goró koumolla. Koumoré buzó. Hétolla hás gorí onoráttu buzá foribó dé héçe. Mudarrisin keram ókkol, añára din dheili 8 bazolla neeli raitor 10 baza foijjonto ze zagar modé así feç balibálla héndilla dukkór zindigi. Honó dháke dhúke kitab nái, kutubhána nái. Tobiyó onorár muúntun házer óiyom. Ossé zodi hotá fori zodi zai dói dói gile onorá tuli diba, tarfore buzíballa cecca goijjóm beggúne. Allah subhanahu wa taalaye e ayat dinor modé ki cíyai diyé dé, ki buzáiye dé? Allaye Kuran pakor modé formadde, يا أيها الذين آمنوا. Ó mor iman ainné dé bonda ókkol. Allah subhanahu wa taalaye hétab goredde, lofzó ki loiyóre mumin loi. يا أيها الذين آمنوا. Hás gorí zetará kuffaror mukabelar modé zaibo, mujahidin ókkolore Allah subhanahu wa taala hétab goredde, lofzó iman loiyóre, يا أيها الذين آمنوا. يا أيها المسلمون no hoó, يا أيها الناس no hoó. Keén hoiyé, يا أيها الذين آمنوا. Ó mor iman ainné dé bonda ókkol. Hondilla cúndor gorí hétab gorer kiyólla? Imanor kuwot hodé hían dhoóñr. Imanor modé cujaat táke, bahaduri kuwot táke. Ar iman ola maincóttun sadakot táke. Ar iman ola maincóttun ki táke? Sobor táke. Héçe boóut dhilla macákil ókkol aibó, boóut dhilla hoctho ókkol búk gorá foribó, iín kintu sobor gorá foribó. Hétolla Allah subhanahu wa taalaye يا أيها الذين آمنوا lofzó iman aniyóre ki goijjé? Hétab goijjé. Keén hoódde Allah subhanahu wa taalaye? يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا. Ó mor iman ainné dé bonda ókkol, zettót modé tuáñra kafer loiyóre mukabela óiba, إذا لقيتم الذين كفروا, kafer loi zettót modé tuáñra mukabela óiba, ó iman ainné dé bonda ókkol, hondilla gorí mukabela óiba, زحفا. زحفا mani loráir modé uggúa dhái asé, mukabel tuáñr ducmon, tuñí asó. Ek mottor modé ítara muúmikká aibó maribó, tuáñra maribá, ítara maribó, tuáñra maribá, engiriyóre ki óibo? Mukabela óibo, híbaré de زحفا. Zettót modé maramari óibo, ó iman ainné dé bonda ókkol, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا, زحفا ibá adverb hál wake. Zettót modé tuáñra kafer loiyóre mukabela óibo, mukabela óibo, ade hondilla mukabela óibo, ezzone ezzone maramari óibo, زحفا. Yáni maramari ói giyé goi, uitará maijjé, tuáñra maijjó, aiyér, tuáñra zor, زحفا. Étunor modé keén goríba de? فلا تولوهم الأدبار. Nehi. Allah subhanahu wa taalaye hoódde, فلا تولوهم الأدبار. Ó iman ainné dé bonda ókkol, zettót modé tuáñra kafer loiyóre mukabel óibo, mukabel goríba, katal ói zaiboi, goríba, زحفا, maramari zahaf ói zaiboi. Hétunor modé, فلا تولوهم الأدبار. Hítarare tuáñra fiddiyóre no dáiyo goi. لا تتفروا. Kende? Allah subhanahu wa taalaye Kuranor modé formadde, ó iman ainné dé bonda ókkol, zettót modé tuáñra kafer loiyóre mukabel óiba, mukabel goríba, zahafanor maana, ítara yó marer, tuáñra yó marer, ítara yó marer, tuáñra yó marer. Toi zahafan, toi mukabel ói giyói, íbaré de héndilla torika loi zaibo. Kiyólla, ketalor modé ekkuare zafa zafi gorí beggúnottún ki asé ekkán. Héndilla gorí polosili, maslaha buzí buzí za fere dua. Íbaré zahafan buli hoibo. Héndilla gorí zettót modé tuáñralloi kafer loi mukabel ói zaiba goi. Étun ommode Allaye tuáñrare torika cíñi dir. Keén goríba de tuáñra? فلا تولوهم الأدبار. Ei tuáñra loi mukabela óiye de kafer loi, kaferore tuáñra fith diyóre no dáiyo goi. Hone hoódde? Allah subhanahu wa taala, فلا تولوهم الأدبار. Nehi. Hone hoódde? Allah subhanahu wa taalaye. Ei kiyólla, kitalor modde maramari óibo de héçe, tuáñr hañsé beci muckil ókkol tuáñttu buk gora foribó, híinor sobor gora foribó, híinor bordac gora foribó. فلا تولوهم الأدبار. Yíanor modde ekkán tarík boyan gorí. Jafar ibne Abi Taleb marakaye Mutar modde tañí ki, tañáre komandar banaiyóre Allar nobi janab Rosul Kerim sallallahu alaihi wasallame ki diye, janda diye. Híbar gomator modde accíl Ziddun Nasara. Toi ketalor modde híbar den átor át haçi giyé goi. Abar híbaye janda híyan ban átor modde loil. Abar híbaye mukabela goitte goitte ban átor híyan haçi giyé goi, ban át haçi giyé goi. Abar híbaye ki goijjé? E madala asé de, e duni hátor madala loiyóre, azu loiyóre, sina loiyóre janda híyanore sibi dóri uthai accíl. Ahér anjam Jafar ibne Abi Taleb tañí cóhid ói giyói. Hétun ommode sáhaba keram ókkole aiyóre saádde, híbar bukor modde 80 rami, 80 tiror ki dak. Subhanallah. Jafar ibne Abi Taleb, tañr sinar modde hoó tiror hóla foijjé 80. Fir saádde uggwá dó tiror hóla no fore. E zettór modde yián boyan gorí, kende Jafar ibne Abi Taleb, íbar át den átor modde ki accíl? Janda accíl. Den át haçi felaiyé. Abar ban átor modde loiyé. Ban át haçi felaiyé, raya accíl, ban át haçi felaiyé. Híbaye dine dhuwa loi, sodor loi, janda yián sibi dóri accíl. Ahér anjam híba cóhid ói giyói. Sáhaba keram ókkole aiyóre saádde íbar sinar modde 80 tiror dak. Tobiyó fith saádde fithor modde uggwá tiror hóla bazito no de. فلا تولوهم الأدبار. Allah subhanahu wa taalaye hoódde, zettór modde tuáñra kafer loi mukabela óibo, hétunor modde tuáñra kaferore fith diyóre no dáiyo goi. فلا تولوهم الأدبار. E Jafar ibne Abi Taleb, tañr gom át haçi giyé goi, ban át haçi giyé goi. Tobiyó tañí sobor gorí, bordac gorí óro. Kiyólla? Moille íba cóhid, íba mumin, cuja. Kafer ókkole marok goi, honó ekkán fikir no accíl. Mujahid din héndilla ówa foribó. Toi Jafar ibne Abi Talebor sinar modde 80 tiror hóla foijjé, fith saádde uggwá dó no fore. فلا تولوهم الأدبار. Allah subhanahu wa taalaye Kuranor modde hoódde, ó mujahidin báiyain, tuáñra zettór modde kafer loi mukabela goríba, hétunor modde tuáñra kaferore fith diyóre no dáiyo goi. Hone hoódde? Allah subhanahu wa taalaye. Janabe Rosul Kerim sallallahu alaihi wasallame híbare Zil Janahain hoiyóre, Ibnu Zil Janahain, híba fak loi, zettór modde edin egan haçi giyé goi, híbaye fak loi uri uri jonnotor modde zar goi. In Allah subhanahu wa taalaye tuáñrar ducmon kafer ókkol loi mukabela goríbar cómot de kengori goríba, íbar torika cíñi diyé de. Hétolla ó báiyain, ze sekcon zetará jihad goríba kafer ókkol loi óro, íba jaiz nái, فلا تولوهم الأدبار. Gura fuain, beçiyain rakí baade, íbare ítarare rakí óro, fiddi óro dongoi, honóttor modde jaiz nái, فلا تولوهم الأدبار. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة. Allah subhanahu wa taala Kuranor modde formadde, فلا تولوهم الأدبار. Fiddi óro kafer ókkolore tuáñra no zaiyó goi kitalor modde. Walekin estesna gorí hoódde dui surotor modde karinaye muayyanar duara ketalottún ki aái fare? Jihad gorór, kafer loi mukabela gorór, hon surotor modde aái faribó? Allah subhanahu wa taala Kuranor modde dahái der. Hon surotor modde? إلا متحرفا لقتال. إلا، فلا تولوهم الأدبار, íba mustasna minhu, illa hórfe estesna aniyóre, zetará Mudarrisin keram ókkol asó, tuáñra buzó ayat ibáre. Hon surotor mazé jayes, dui surotor mazé jayes, laraittún, ibá sual muqaddar juab de. Laraittún aiyón hon surotor mazé jayes, dui surotor mazé. Ken? إلا متحرفا لقتال. Mutaharrifan mani yamin yasar saá foribó, maslaha ken? Masalan, añárar dendákor mazé añárar bibi bacca, añárar fuain suain, añárar ajuza, añárar biyarimma ókkol, añárar dendákor mazé asé. Añára bandákor mazé lorai gorir, buijjó? Kende? Añára hoçé lorai gorir? Bandákor mazé lorai gorir. Bandákor mazé lorai gorir de héçe, añárar ajuza ókkol, mojbur ola ókkol de tará lorair mazé córik ói no fare, komzur ókkol dendákot asé de, éçe zaiyóre añárar ducmone hamla gorer. Hé tunor mazé mukabel ibáttin ubár mazé zai faribí tará sóolibálla. Híbare de متحرفا لقتال. Buzá aiccé né kende? Buzái faijjí né onoráre? Ketalor mazé uggúa kafer loiyóre onorár ducmon, adu híbar loiyóre mukabel gorór, tuáñrar izzot, aburu ze dóngco goijjé tar loi kital gorór, híbattún hon surotor mazé tui dáiyai roi faribí de? Dui surotor mazé. Karine muayyana táa foribó. Surot hín Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé buzár, إلا متحرفا لقتال. Ibá hontú istisna goródde, فلا تولوهم الأدبار. Tuáñra kuffarore fit diyóre no dáiyo goi, illa, mogor dái faribá, متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة. Dui surotor mazé ai faribá de. Surot híba honnúa honnúa? Ek lombor surot óilde, buzái onorá yián buzíbolla cecca goríba. Ó mujahidin báiyain, tuáñra kitalottún hon surotor mazé ai faribá de, hoikká de híba só. Allaye hoódde, إلا متحرفا لقتال. Yián añára Mongdur masalan, doin dhákottu lorai gorír. Uttor dhákor mazé añárar biyaraimma, añárar bacca ókkol, añárar komzur maiyafuain ókkol añára héçe ki goijjé sóilli. Walekin hé dhákor mazé añárar ducmon hámla goittó aiccé. Hé tunor mazé tui ze dhákottu lorai goijjós, hítarar mukabelare suriyóre, iínoré sóoribálla e dhákottu ai faribí. Híbare hoóde متحرفا لقتال. Buzá aiccé né? Ar tottú sóodde yaminor mazé lorai gorór, yasaror mazé tará hótara beci gorór. Yaminor no gorí yasaror mazé aiyóre ki tui tará loi mukabel goríbi. Híbare hoóde متحرفا لقتال. Allah subhanahu wa taala ye mutaharrifan ne ferar no ane, buzá aiccé né? Lugotor mazé mutaharrif edde ferar lugotor mazé bec kom. Mutaharrif mani ek dhákottún ducmone beci hóti gorér, hé dhákottún aiyón goi, ó dhákottu lorai no gorí, óre híbare mutaharrif. Ferar hoóde honnúa hoi faro né, maa boin sári diyóre, ducmonoré gosái diyóre, duñriyóre honómikká háñzi zon goi, híbare hoóde ferar. Allah subhanahu wa taala ye hoódde, فلا تولوهم الأدبار إياكم. Tuáñra ferar no goijjó, mutaharrif gorí faribá de. Mutaharrifan mani, añárar bibi baccáre ek dhákottu hámla gorér, tui ek dhákottu lorai gorór ducmon loiyóre, e dhákottu ki ducmon goillé goi, e dhákottu aiyóre ki gorón lorai gorér, híbare hoóde متحرفا لقتال. Firar no, unguc mariyóre ketalor mazé kafer loi mukabel gorí dái zon goi híba no. Feraror mazé ki musibot asé? Hétolla Allaye hoódde, إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة. Dusra lombor karina muayyana, kitalottún ai faribá de hon surotor mazé, híba buzái. Híba óilde متحيزا إلى فئة. Uggwá mukaddamatul jais. Mukaddamatul jais mani jais kobir asé. Kende lidaror fuañti jais kobir asé, walekin uggwá section di feçáiye, híbar mazé 50 zon manúic otóba 20 zon manúic. Section íba mukaddamatul jais. Hon dhákottu añára lorai goijjum, hon dhákottu no zaiyum, hon dhákottu zaga loiyum, híba saibálla. Tóile hé tunor mazé acanak kafer loi ki ói giyói? Mukabela ói giyói goi. Hé tunor mazé soódde tuáñra hoçé zaiba goi. Hé tunor mazé أو متحيزا إلى فئة. Hít e ketal hítarattú no goríyoró kiyór torof faiba de? E zibá niki bor fathi asé híbar torof, zibá bor lidar asé híbar torof fana loiba de. Fana loiyóre arammottú ki bicí gorí mariba de tarare. Híbare hoó de متحيزا إلى فئة. Otóba dusra lombor mazé tuáñrar brek nai, tuáñrar táibar lakkán ki nai, zaga nai. Tuáñra kafer loi mukabel gorór. Mukabel gorór de héçe, tuáñra soódde naje nor. Hé tunor modé tuáñrar berákkor hikká fissá aiyóre, jomme kafir loiyóre zaiyóre tarare ki gorón? Aram mottó hamla gorón. Hé tunor modé tuáñra jomme kafirot aiyóre, tuáñrar berákkot aiyóre, tuáñrar fanagar modé aiyóre mozbut gorí, e fanagat ai faribó de abar mozbut gorí zaibálla. Híbare hoó de mutahayyizan ila fi'atin. Ela mutaharrifan, mutahayyizan ki buzáiye, e dunó surot karine muayyanor dara jayes. Walekin ferar jayes nai. Hétolla Allah ferar mane kore dal zongoi. Híba kafer loi mukabela óile caran honóttor modé ferar jayes nai. Hétolla hoó de fala tuwalluhumul adbar. Ó mor mujahidin báiyain, Allah subhanahu wa taala Kuranor modé hoódde, zettór modé tuáñra kafer loi mukabela ói zaiba goi, héttunor modé tuáñra fiddiyóre no zaiyó. Dui surotor modé zai fare, e dunó surot mutaharrif adde mutahayyiz, onoráre buzái di, e ferar jayes nai honódin. Allah subhanahu wa taala hoódde, zetará bahana ektiyar goríyoró, zetará buzdili ói zaiyóre, zetará nefakor kolob loiyóre, zaiyóre, beggúnore lagai diyóre dáibo goi, jihador moidanot tin, híbar ahkam ki, híbar hóbor ki? Allaye Kuranor modé formadde, "Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu." Zettór modé kaferore fiddiyóre dáibo goi, híbar wa man horfe corot, híbar jaza edde, faqad ba'a bi ghadabin minallah. Hone hoódde? Allah subhanahu wa taala. Zibáye, idha laqitumul ladhina kafaru, zettór modé larái óiye, mukabela óiye, híte zettór modé wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, híte fiddiyóre kafer ókkolore fiddiyóre dái háiloi, hítar ahkam ki? Allaye hoódde, faqad ba'a bi ghadabin minallah. Allah subhanahu wa taala hoódde, faqad ba'a bi ghadabin minallah. E mujahid bái híba, faqad ba'a bi ghadabin minallah. Híba Allar gazabor mustahek. Yiánor modé corotor jazar modé faqad ba'a ekkán balagator kaida buzí. Mazirottún qad dahél óile tahkikor mana. Kende, ó ulamaye keram, faqad ba'a bi ghadabin minallah. Ba ibá mazir siga, past tense. Híbar ottún ki dahél goijjé? Qad dahél goijjé. Qad dahél goille tahkikor mana. En óiye diya kende, samiin ókkole endilla larái beci doro, ibáttu dáiloi azab nai fella, inkar goribo buli mukhatebe, Allah subhanahu wa taala mazirottún qad dahél goríyore ki gorer? Bondare boyan dedde, faqad ba'a bi ghadabin minallah. Zibá kafer ókkolore fiddiyóre dáibo goi jihador moidanot tin, faqad ba'a bi ghadabin minallah. Híba Allar azabor mustahek. Hámaka hámaka híba Allar azabor mustahek. Yián buzáibella mazirottún qad dahél goijjé. Bos no gore Allaye. Wa ma'wahu jahannam. Híba zodi dái aiyóre honó ekkán surotor modé entekal ói giyé de óile, wa ma'wahu jahannam. Allaye hoódde híbar thíkana jahannam. Hone hoódde? Allah subhanahu wa taala. Iyyakum, ó mujahidin báiyain ól, tuáñra zeçé zohéntun firai no fare, tuáñra ki ói zaiba goi de? Cóhid ói zaiba goi de. Tuáñra cuja, tuáñra moille tuáñralla ki jannot. Hotá buzá aiccé né? Iín. Etolla Allah subhanahu wa taala hoódde, ekkán hoiyóre bos no gore, wa ma'wahu jahannam. Zodi tuáñra kafer loi mukabela ói baade, maa boinaindóre eriyóre, tuáñra zodi dáigi ói de gile, ferar goijjé de gile, mutaharrif gorí fariba, mutahayyiz gorí, lekin ferar la yajuz. Faqad ba'a bi ghadabin minallah. Allah subhanahu wa taala hoódde, héndilla dáigi ói de mujahidor anjam ki ói fare né? Faqad ba'a bi ghadabin minallah. E ibá Allar azabor mustahek. Wa ma'wahu jahannam. Híbar thíkana jahannam. Ar ki hoór? Wa bi'sal masir. Híbar anjam beci bura óibo. Híbar thíkana beci bura óibo. Boyan beci lamba ói zargói. Hás gorí e aidiya, Kurani aidiya ibá, Kurani tartib, Kurani ahkam, hás gorí onorár murubbi ókkolore ki gorom hoór? Eltemas goromor, hás gorí ehónor modé zetará tuáñra section ókkol di fathaiba, hítararé bála gorí óre hotúnor modé keéngorí Kurani idea ibá buzái diya dorkar. Hítararé buzái no dile tará keén goríbo? Hétolla arekkán hotá hoitó somor, ehónor zomanar modé zibá section di fathaiba, endilla mujahid di fathaiba de, sodor bodor no, zibá jan dibo yíanor modé. Keénde? Hás gorí zetará murubbi ókkol asó, hítara óre sectionor modé asó, onora ziín niki ehón dákele Arkanor modé, Mongdur modé di fathaiba, eén di fathaiba de, zibá di fathaiba híba wafes firi no aiyé de, héndilla cujaat, héndilla bahádur ola ki diya foribó, mujahid diya foribó. Darbadar kalb, darbadar kamzur iman. Hétolla honódin añára no aijjum. Hétolla beggúnoré Kurani kawaid loiyóre e dine ham goríbolla toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.